Na tadeungoe gah, bak tanggai 5 akan dipeuduek acara konser di Banda Aceh. Kamoe menyatakan bahwa santri se-Aceh menolak konser nyang diadakan bak tanggai 5 nyang akan mendatang nyoe. Ho kah panitia-panitia nyang mengadakan konser? Na ulée? Ho kah para penguasa? Bumoe Aceh teungoh dalam keuadaan berduka dan musibah. Eungkôt-eungkôt di laôt teungoh bersedih. Cicém-cicém nyang na bak udara teungoh lam keuadaan duka. Apakah manusia pantas bergembira riang? Óh watée teungoh dalam keuadaan tanyoe nyoe dalam keuadaan musibah, apakah pantas? Ho teuh rakan-rakan lôn, nyoe adalah tipu daya muslihat nyang luar biasa. Seucara tidak langsung, tanyoe nyang teungoh dalam keuadaan meuduka, duka nyang na lam até geutanyoe ineuk hapus deungon cara diadakan konser bak tanggai 5 nyang akan mendatang. Itulah mereka-mereka orang yang munafik yang disampaikan oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika ada ulama yang dipanggil oleh Allah, yang seharusnya geutanyoe teungoh lam keadaan berduka, tapi ketika na ureuëng-ureuëng nyang teungoh meugeumbira riang dan melupakan kejadian nyang ban lheueh terjadi, itu mereka adalah orang-orang yang munafik. Al-Imam Al-Hafidh Jalaluddin bin Abdurrahman bin Abu Bakar As-Suyuti dalam kitab Tanqih Al-Qaul neukutip daripada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man lam yahzan li mautil alim," soe mantong nyang hana seudeh até óh watée keutika neucok pulang ulama lé Allah, fahuwa munafiq, munafiq, munafik. Beuneuyakin, nyan adalah mereka-mereka adalah orang yang munafik, munafik dan munafik. Teungoh tameuduka, Teungku meutuah. Bék adakan konser, tanyoe teungoh tameureunung. Tanyoe teungoh dalam keadaan bersedih hati. Pakiban cerita óh watée keutika neupeuduek konser lé hamba-hamba Allah nyang meugrôp-grôp, ulama nyang ka neutinggai donya hana lé teuingat meusidroe pih. Ho rakan-rakan lôn, ci lé geutanyoe jinoe tabanyakkan suara lewat media sosial ataupun lewat dunia real. Tabanyakkan seusuara hingga sampai direspon oleh para-para penguasa nyang sehingga konser bak tanggai 5 nyoe bék sampai diadakan. Karena memang nanggroe Aceh teungoh dalam keadaan berduka, bék sampai na keulompok-keulompok nyang meugeumbira riang, ipeuduek musik, ipeuduek panggong untuk meugrôp-grôp, ijok panggong untuk ureuëng-ureuëng peubuet maksiet, maka nyoe sama-sama tacegah. Soe mantong nyang na kuasa, soe mantong nyang na suara, layangkan lewat media sosial. Mudah-mudahan tameulakée bak Allah beuna perubahan, sehingga bak tanggai 5 nyoe bék jadeh diadakan konser nyang lagée nyan rupa, karena dapat akan melupakan kenang-kenangan nyang tanyoe teungoh tamuhasabah droe atas berpulangnya salah sidroe al-alim, al-allamah, ulama geutanyoe nyang ka neuwoe bak Allah Subhanahu wa Taala, nyang seuharusnya tameureunung, bukanlah lé geutanyoe tameugeumbira riang. Mudah-mudahan konser bak tanggai 5 nyoe bék jadeh diadakan. Tameulakée bak Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya rabbal alamin.